Nous sommes aujourd'hui mercredi 13 octobre 2021 et c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Ce 13 octobre est consacré à la journée internationale pour la prévention des catastrophes. La commémoration a lieu cette année sous le thème « Seulement ensemble pouvons-nous sauver la planète ». À cette occasion, la ministre en charge de l'action humanitaire invite à une prise de conscience accrue quant aux mesures individuelles et collectives à prendre afin de réduire et ou de gérer au mieux les risques de catastrophes qui affectent le bien-être des familles et de la société toute entière. Rappelons que c'est en 2009 que les Nations Unies ont institué cette journée internationale pour la prévention des catastrophes. Lutte contre la criminalité en milieu urbain. Cinq réseaux de malfrats ont été démantelés par la police nationale. Les deux premiers réseaux étaient spécialisés dans le vol et le trafic de stupéfiants. Les trois autres réseaux s'étaient spécialisés dans les agressions et les cambriolages. Parmi ces individus figure un élément des forces de défense et de sécurité, un présumé braqueur, un pistolet automatique de calibre 7,65 mm volé à un gendarme à la retraite a été saisi par la police, mais aussi un pistolet semi-automatique et un fusil Kalachnikov AK-47. Toujours selon la police, l'élément des forces de défense et de sécurité utilisait son arme de dotation pour procéder au braquage. La hiérarchie militaire a rencontré ce matin les populations de Pau suite à l'incident survenu entre les militaires du camp Thomas Sankara et la population de Pau. Le chef d'état-major de l'armée de terre, le colonel Gilles Bationo, a indiqué que celui qui a déconné était avec lui à Kaya. Ce dernier a fait une formation spéciale antiterroriste, mais il sera sanctionné. Il a ajouté que c'est une grande perte pour eux, mais la loi, c'est la loi. L'actualité internationale va nous conduire en Guinée. En effet, le président de la transition guinéenne, le colonel Mamadi Doumbouya, a envoyé 44 officiers généraux à la retraite. Parmi ces 44 agents admis à la retraite, 25 officiers généraux ont été envoyés au Conseil supérieur de défense. Il s'agit entre autres du général Namori Traoré, ancien chef d'état-major général des armées, du général Ibrahim Baldé, ancien haut commandant de la gendarmerie. C'est cette actualité guinéenne qui met fin à ce flash d'information. Merci à vous pour votre constante fidélité. Ne quittez pas car Soumaïla Rabo vous retrouve tout de suite pour le flash info à Mori. D barg pʋʋsem be ne yãmb fãa n get Savan TV wakat kãnga kiba koeesã pʋga na n kẽngame tɩ wilg yãmba tɩ octobre ki rasem piiga la tãab fãa yaa ãndũni wã sẽn yãke n zabdẽ ne bolg buud toor-toor wotone tɩ boond tɩ Journée internationale de la prévention des catastrophes. D na n maana wãna n kogld mense ne bolgã. Rõnda b yeelame tɩ d sã n naag taaba d tõeme n kogl zamaana wotone tɩ d ãndũni wã ra wa fãag ye. Yaa rẽnda tɩ ministr ning n geta zak na yɩ neere Burkina Faso kaanu wã, Hélène Laurence Marshal Ilboudo, b maan koɛɛga n wilgi tɩ bãmb datame tɩ ned fãa tagse zãma rãmbã me b tagse ned fãa bãnge a sẽn segd n maan to-to tɩ d kogl d mensa wotone tɩ yaa wakat kãnga la d na n kogl d mense d zagse ne zamaana fãa. D tẽege tɩ yaa 2009 yʋʋmdã la ãndũni wã sul-kẽnga sẽn data tɩ laafɩ zĩnd goabg la rɩtgã n boond tɩ ONU wã b yãke octobre kiirã sẽn piila tãab wotone tɩ yaa d kogl d mens ne balga raare. Burkina Faso ka ne polis rãmba wilgame tɩ bãmb yõga bi-beese sula bãmb b nu wotone sula yiibã bãmb ra yaa wa tab wẽnga la bãmb ra leebd wotone sula tãabã sẽn ketã bãmb ra zuuda neba la b kẽer zagsã wotone n fãada yaa rẽnda tɩ b wilgi tɩ bãmb n yõg neb ninsba wa sʋka tẽngãn bãn dãmba neda n naag beene wotone b lebg n deega wa sẽn wẽnd bugraado ne nin-bãmba rãmba wotone pistolet la b reeyã b wilgame tɩ pistolet a yembrã yaa gendarme sẽn da rɩk b vʋʋsem la ned paam pistolet wotone n deeg n da tar tʋm-tʋʋm wẽnsã b leb n paama bugrã kẽng n boond tɩ kalachnikov a wotone n deege sã n ne wa b sẽn yetɩ ned ninga naaga bãmb n da sõngd ba yirã koglg wɛɛng wotone wã neda ra tara bugrã ning n kõ bãmba tɩ b fãag nin-buida yẽ wã n da tarẽ n maand b wagdmã tʋʋm wotone yaa rũnã la sodaasã taoor dãmbã na n zẽk b noore n kẽng po naoori zamaan wã wotone mikame tɩ b sẽn kẽnga b tẽg n sõsa ne po nin-buiida n tũudi ne yɛl ninsbã sẽn maaneba ra be tẽ ne zaam wotone tɩ tẽnga wulemsi naoori na tẽnga yaa rẽnda tɩ chef d'état major de l'armée de terre, colonel Gilles Bationo, b zĩnd beene n kibare tɩ ned ninga sẽn yɩ sabab tɩ yella wa wotone wã yaa sodaaga n tolg n me sodaara tʋʋma zab ne tãnsoab n wẽnsa menga bale nin-kãngã soaba zĩnda ne bãmba bãmb sẽn wa n be kaya n yaa soda naab wotone la b wilgame tõoda yaa tõodã nin-kãngã soaba tõnd na n sɩbga lame na yet tɩ b bãnge tɩ yaar pa maan tõnd sodaarã pʋg ye. D kẽng la Guinée mosã n tɩ baase tɩ tẽngã taoor soab paal colonel Mamadi Doumbouya b maana nug tikri n dɩk noore tɩ soda bɛd n yaa généraux rãmb wotone bãmb 40 sẽn doglge b na n kẽng vʋʋsem ne pãnga kẽere sẽn sõor sẽn ta bãmb 14 wotone b yeelame tɩ b na n kẽnga neb soda sul kẽng pʋga b sẽn boond tɩ Conseil supérieur de la défense b sokã général Namori Traoré pĩnã nin-kãngã soaba yi sodaasã taoor soaba tɩ boond tɩ chef d'état-major leb n paase général Ibrahim Balde bãmb da yɩ gendarme dãmbã taoor soaba la Guinée solmo d pʋʋsɩ la barka wẽnnaam leb n kõd wakat tɩ d leb n taam taaba Savane TV kiba koeesẽ wã.